YouTube channel bersama saya Moida Elizabeth. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah. Senyum lah bang. Tahukah kamu perbedaan batuk bukan TBC dengan batuk TBC? Batuk bukan TBC disebabkan oleh virus, polusi, atau asma. Umumnya sembuh dalam beberapa hari. Dapat berupa batuk kering dan atau berdahak putih atau bening. Umumnya tidak disertai dengan sakit pada organ lain. Sedangkan batuk TBC disebabkan bakteri Mycobacterium tuberculosis, batuk yang bersifat terus-menerus. Batuk berdahak dan disertai dahak berwarna keruh, bahkan darah. Disertai dengan demam, turun berat badan dan hilang nafsu makan, berkeringat malam tanpa aktivitas, dan gejala lainnya. Mari kenali bedanya batuk biasa dengan batuk dari gejala TBC.